Благотворительный фонд «Сафмар» реконструирует кладбище в Мужичи. Строительные работы проводят с учётом мнения сельчан. В этом году благоустроят 40 мусульманских и христианских захоронений. Тамара Хашагульгова о проводимой работе. Реконструкцию кладбища в Мужичи благодаря финансированию благотворительного фонда «Сафмар» начали около двух месяцев назад. Рабочие уже залили ступенчатый фундамент для будущей ограды. Кстати, он оказался самым сложным из-за особенностей рельефа в данной местности. Старая ограда давно пришла в негодность, и сюда проникали дикие животные, поясняют местные жители. Также в двух местах появятся новые ворота, две автостоянки, а ещё дополнительная комната для молитвы, навес и многое другое. Укхаза дополнительно 660 метров фундамент дӀайиллай укхаза. Дополнительно укхаза вогӀа тротуараш хургда, 1,5 метра шириной из природного камня. 1,5 и метровый, около 400 метров. В кладбище внутри будет, да? Да. Подрядчики прислушиваются к мнению жителей. Так, к кладбищу планируют подвести около 500 метров водопровода и 400 метров электросетей, чтобы создать все условия для проведения похоронных процессий. Тхона чӀоагӀа совгӀат хинна болх ба ер укхаза беш латтар, Гуцериев Микаила, паччахьас аьнна, хьабеш ба йоах ер болх, Даьла раьза хилва Микаила, ер болх хьабечарна баркал ала лов тхона. Ер тахан укх дунен чу пайда хьаэца боацаш, къематден накъадаргдолаш, шийна къематди ялсмале хьайоаккхаргйолаш беш болх ба ер. Жители Мужичи происходящим изменениям только рады. При этом подчеркивают, что кладбище уже реконструировалось несколько десятков лет назад, также по инициативе Микаила Гуцериева. Впрочем, не только оно. Начиная Жайракский район, кончая Помолговецкий район, чӀоагӀа болх ба укхар хьабеш бар. Я ещё раз хьалха вӀашагӀкхетар хиннадар тха Микаил Саварбековича, ещё эти были 90-е годы. Так, цу хана укх юрта дукха новкъостал дар цо, кирпички делар цо тхона цу хана. Хий Ӏочудилла 2000 метр труба елар, хала боахкача наха новкъостал дар. Ер гӀулакх дӀаизде, сона чӀоагӀа хоза хет, акхар кхетам хинна, глава республики Махьмуд-Ӏаьла, акхар кхетам хинна, акхар дӀа-хьа дувца мотт ховш, орцагӀваьнна, эггара чӀоагӀа тахан дуне маьл хургболаш да хӀама да цар леладер, дийшача наха хьаяхар, бакъдале хӀаьта. Это кладбище на окраине Мужичи появилось ещё задолго до депортации ингушей в Среднюю Азию. Все строительные работы здесь ведутся в рамках договорённостей главы Ингушетии Махмуда-Али Калиматова и руководителя фонда «Сафмар» Микаила Гуцериева. Михаил Гуцериевс чӀоагӀа тхона новкъостал даь, ер карт дайтаяр тхона. Мост дайтадар тхона, юрта чӀоагӀа мост дайтадар тхона. Тхо цунах чӀоагӀа гӀулакх хиннадар. Цхьаькха мост дийша дар тхо чӀоагӀа. Я тӀаккха дӀаала вехьа ястха. Цул тӀехьагӀа хӀанз ер кхоачам боацаш, ер карт хьатӀаяйташ, кашамаш расширить деш бовш бола нах дукха ма бий. Болх хьабеш латт тхона. ЧӀоагӀа баркал ала лов тхона, паччахьа лов тхона, Микаила лов тхона. В 2023 году благотворительный фонд «Сафмар» в регионе планирует благоустроить порядка 40 кладбищ, 33 мусульманских и семь православных. Оставшиеся обновят в следующем году. А завершить работы в Мужичи по планам подрядчиков должны уже в конце августа. Тамара Хашагульгова, Акрамат Тасхоев, Новости 24.